Me par kont, finn rush pou al koul le bout divan, lamwatie di bato, di Wakashio, sa finn ena, mama, vit, vit, al koul li. Se enn kontras avek lalanter abitiel de sa gouvernman la, dan tou zafer, ikonpri, kouma mo fek dir, lalanter dan loz enn akizasion e aret le kapitenn di bato e so segon. E sa rush la finn ena li, alor ki dan lapopilasion an zeneral, e li normal, ena boukou dout lor ki kargezon sa bato la ti pe amene. Eski ti ena bann kiksoz abor? La, mwa, mo rush al koul li lwin. E ti ena plizier opsion. Sa opsion koul bato la, koul lamwatie, le de tier de bato la. Ti ena dot opsion. E anfet, ti ena enn obzeksion bien for de Lafrans, ki respekte nou lindepandans, nou souverennte, me La Réunion zis akote, inn met bann for dout lor sa metod ki'nn swazir la, al koul li, e osi bann ekolozis, ikonpri Greenpeace. Tou sa bann rezerv la, tou sa bann mizangard la, inn ena. Me malgre sa, dan sa ka la, rush pou al koul li. Kote Lafrans, anfet, li kler ki problem la boukou pli larz e bien grav. Le minis Lecornu, minis de l'Outre-mer de Lafrans, ki ti pe vinn La Réunion, me li'nn pas Moris dimans dernie, avan real La Réunion, li'nn pas La Réunion, li'nn vinn Moris, li'nn retourn La Réunion dimans, e li'nn tenir enn konferans de pres apre so retour, apre ki li'nn fini vinn Moris, apre so retour, li'nn tenir enn konferans de pres a La Réunion, e le ton bien, bien, bien diferan de le ton ki li ti adopte isi. E enn ton bien, bien puzzling, kouma dir Angle. Anefe, mo'nn fer bien atansion, dimans mem, bann radio, bann zournal an lign, tousala, depi dimans mem, dimans swar mem, inn met online, sirtou de, Zinfo 974, ki enn piblikasion a La Réunion, e Click Anou, ki enn lot piblikasion a La Réunion. Sa de la, de dimans, zot inn raport seki le minis inn dir, e mo'nn fer mwa enn devwar de dimans mem, e de zour swivan, lir seki li finn dir e ki'nn raporte donk par Zinfo 974 e Click Anou. Premie kiksoz ki bien, bien, bien troublan, parski misie, li pa enn koz a la lezer, dan Zinfo 974, raporte, li fer enn deklarasion bien grav e ki vinn rezwenn seki nou dir isi depi komansman. Mo site, mo sit seki, ant gilme, mo sit seki Zinfo 974 ti raporte dimans dernie: "Le système de contrôle mauricien des navires n'a pas fonctionné comme il aurait dû." Bien, bien grav sa. Me se seki nou pe dir isi. "Le système de contrôle mauricien des navires n'a pas fonctionné comme il aurait dû." Li vinn insiste ki ce qui s'est passé, il est vrai que cet échouage est bien curieux à bien des égards. Mo pe sit li a mot a mot la. "Cet échouage est bien curieux à bien des égards." E li met enn mizangard osi. Non, sannla se le prosin. Dan Klik Anou, sannla. Dan Klik Anou, Klik Anou raport so deklarasion. On est au moins à 10 mois de travail pour isoler et capturer la pollution. On est au moins à 10 mois de travail qui va demander patience et précision, au moins à 10 mois de travail pour isoler et capturer la pollution. E pou kouronn le tou, si mo kapav dir, sirtou bann zournalis ki isi prezan kone ki dan le langaz diplomatik internasional, kan enn dimoun dir enn konversasion, sa se lexpresion konsakre. Savedir nou finn ena enn frans diskision, savedir bez inn leve. Savedir enn gro dezakor, clash, se le mo konsakre an langaz diplomatik. Kan dir finn ena enn frans diskision, vedir finn ena bez. E se exakteman seki le minis dir.